Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетдиз акъатнавай материалрилай башламишда. 49 лагьай нумрадик кваз акъатнавай газет «Райондин уьмуьр: мярекатар, вакъиаяр, гуьруьшар» рубрикадик кваз ганвай макъалайрилай башламиш жезва. Анра Сулейман-Стальский районда кьиле фейи умуми субботникдикай, райадминистрациядин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Лазис Оружеван регьбервилик кваз кьиле фейи совещанидин кӀвалахдикай, районда кардик квай яш тамам тахьанвайбурун крарай комиссиядин заседанидикай ва райондин образованидин организацийрин руководителрин совещанидал важиблу месэлайриз килигайдакай гегьеншдиз суьгьбетзава. Йикъари гьафтеяр эвез ийиз, 2020 лагьай йисни акъатзава. И йис Сулейман-Стальский район патал хъсанди, агалкьунринди хьана. Идалайни гъейри, акъатзавай йисуз чи машгьур алимрин, шаиррин, писателрин, искусстводин устадрин юбилеярни къейд авуна. И юбилейрин арада вичин куьруь, амма баркаллу уьмуьрда нурлу гъед хьана куькӀвей Радим Халикьован юбилейди кьетӀен чка кьазва. Дагъустандин ва Россиядин лайихлувилер, халкьдин азадвал хуьнин рекье вичин жегьил чан къурбанд авур Россиядин игит Радим Халикьован юбилейдиз талукь яз «Куьредин хабарар» газетда гегьенш макъала ганва. Ана кхьизвайвал, чил, цав, рагъ, варз, тӀебиат хьиз, игитвални эхир авачир мидаим затӀар я. Йисар, асирарни къвез фида, амма Радим Халикьован экуь къамат, адан нурлу тӀвар инсанрин рикӀера гьамишалугъ яз амукьда. Макъаладихъ галаз санал газетда яшлу шаир СтӀал Муслиматан «Игит Радим» кьил алаз кхьенвай шиирни ганва. Лагьана кӀанда, газетдин чинра терроризмдиз ва экстремизмдиз аксивал къалурзавай макъалайризни гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрада Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Дилара Къурбановадин ва Герейханован кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин 11 лагьай классдин ученица Ница Рагьмалиевадин макъалайри чӀехи чка кьунва. Эхиримжи вахтара «Куьредин хабарар» газетда чи хуьрерин тарихдикай, анрай акъатай машгьур ксарикай ва хуьрерин пак чкайрикайни къенин йикъарикай суьгьбетзавай макъалаяр гузва. Абуруз кӀелзавайбуруни еке интерес ийизва. Чун рахазвай нумрада районда виридалайни жегьил хуьр тир, анжах вад-ругуд йисан вилик арадал атай ЦӀийи Мамрачрин хуьруьн къенин йикъарикай, гьакӀни куьгьне Мамрачрин хуьруьн тарихдикай кхьенвай чӀехи макъала ганва. Амма итижлу делилар гзаф ава. ИкӀ, виликдай мамрачар алвердин къизгъин рекьер сад-садал гьалтзавай чкадал алай, анай чӀехи пекдин рекьини фенвай. Эгер куьгьне заманайра хуьре лезгияр яшамиш жезвайтӀа, 1700, 1800 лагьай йисара мамрачрик Персиядай ва масанрай чувударни куьчарна. Чи йикъара ЦӀийи Мамрачар яваш-яваш вири рекьерай виликди физва, авадан жезва, кхьизва макъалада. Чи уьлкведа къейд авур дидейрин йикъан сергьятра аваз райондин образованидин ва культурадин идарайра шадвилин мярекатар, акцияр кьиле тухвана. «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада дидейрин йикъаз талукь яз райцентрадал ва Эминхуьруьн, Курхуьруьн библиотекайра, Агъа СтӀал Къазмайрин аялрин бахчада кьиле фейи шадвилин мярекатрикай, Вирироссиядин «Малаикдин лувар» акциядин сергьятра аваз школьникрин арада дидейрин шикилар чӀугунай тухвай конкурсдикай суьгьбетзава. Образованидин организацийра сифтегьан классрин аялриз ва аялрин бахчайрин бицӀекриз чими тӀуьнар гун алай вахтунда важиблу месэладиз элкъвенва. И месэладай тухвай ахтармишунрикай газетдани мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай макъаладай малум жезвайвал, мукьвал йикъара райондин кьил Нариман Абдулмуталибован тапшуругъдалди информагентстводин журналистри Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школада ва Курхуьруьн аялрин бахчада чими тӀуьнар гузвай, гьакӀни пищеблокрин ва столовыйрин кӀвалах ахтармишна. Адан нетижайрикай макъалада суьгьбетзава. Райондин сайтди хабар гузва, редакциядин почтадай сагъламвилин идарайра коронавирусдин вилик пад кьан рубрикайрик кваз ганвай макъалайри, райадминистрациядин ва хуьрерин поселенийрин малуматрини газетда еке чка кьунва. Лагьана кӀанда, чун винидихъ рахай месэлайрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Мадни малум тушир аскердин йикъаз талукь яз ЦӀийи хуьруьн кӀаник галай обелискдал цуьквер эцигунин акция, школайра мярекатар кьиле фейидакай, Дагъустан Республикадин милли политикадин ва динрин крарин министерстводи ахъайай пулунин такьатрин гьисабдай Кьасумхуьрел, Агъа СтӀалдал ва Агъа СтӀалрин Къазмайрал алай мискӀинра капитальный ремонтрин кӀвалахар кьиле тухузвайдакайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 49-лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, цӀийивилерив, гуьруьшрив ацӀанва. ИкӀ, Махачкъалада Дуствилин кӀвалин чӀехи залда Дагъустан Республикадин милли политикадин ва динрин крарин рекьяй министерстводин 30 йис тамам хьуниз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Газетда кхьизвайвал, анал министр Энрик Муслимов тебрикдин келимаяр рахана, 30 йисуз чи халкьарин садвилин ва дуствилин къаравулда акъвазнавай министерстводин тарихдикай ва крарикай суьгьбетна. Мукьвара Махачкъалада республикадин меркез 18 райондихъ ва Буйнакск шегьердихъ галаз алакъалу ийизвай цӀийи муьгъ ахъайиз талукьарнавай мярекатни кьиле фена. ЦӀийи муьгъдин яргъивал 100 метр ва гьяркьуьвални 26 метр я. Газетда кхьизвайвал, и йикъара Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутатри 2021 лагьай йисан ва 2022, 2023 лагьай йисарин планни кутунвай вахт патал Дагъустандин бюджетдин гьакъиндай закондин проект кьабулуниз сесер гана. Малум хьайивал, алукьзавай йис ва гуьгъуьнин кьве йисан планди кутунвай вахт патал бюджет яшайишдин жуьреба-жуьре терефрихъ элкъуьрнава: образование, сагъламвал, яшайишдин политика ва милли экономика проектар алукьзавай йисузни кар алайбур яз амукьда. Алатай гьафтеда Махачкъалада Дагъустандин экономикадин форум, меркезда Дуствилин кӀвале дин ва массовый информациядин такьатар лишандик кваз чӀехи мярекат кьиле фейидакайни Лезги газетда гегьенш материалар ганва. Лезги литературадин классик Мазали Алидин 250 йисан ва 19 лагьай асирдин сад лагьай паюна яшамиш хьайи арифдар ва шаир ТӀагьиржал Эмиралидин 230 йисан юбилейриз бахшнавай макъалайри газетдин вад лагьай чин тамамвилелди кьунва. Макъалайра кхьизвайвал, абур кьведни чпин девирдин лап савадлу, илимлу ксарин жергеда хьана. Вилик девиррин шаиррикай ва абурун яратмишунрикай рахадайла къейдиз кӀанзава хьи, газетдин чун рахазвай нумрада публицист Мансур Куьревиди кхьенвай макъалада лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан Тумакь яц шиирдиз баянар ганва. Гьажибег Гьажибегова, Гъалиб Садикьиди, Агьед Агъаева туькӀуьрна акъуднавай ктабра и шиирдин жуьреба-жуьре вариантар ганва. Мансур Куьревиди кхьизвайвал, чпихъ алакьунар ва кьетӀен устадвал авай пешекарри, алимри, шаирри Етим Эминан и эсер ахтармиш хъийида, ам Етим Эмина вичи кхьей къайдадиз мадни мукьва ийида. Тарих рубрикадик кваз газетда яшлу муаллим ва писатель Рамазан Велибегова кхьенвай, ругуд лагьай чин тамамвилелди кьунвай макъалани кӀелиз хуш къведайди, итижлу делилар авайди хьанва. Макъалада авторди Кеферпата Ричал вацӀун, Кьиблепата Макьарин вацӀун арадал хкаж хьанвай тепедал алай Цумуррин, Уьхуьрелай винидихъ 5 километрдин мензилда кьакьан гегьенш майдандал алай Цуналрин ва Макьарин вацӀун чапла пата гуьледин кӀане авай Ичинрин хуьрерин тарихдикай, анрай акъатай машгьур ксарикай ва хуьрерин къенин йикъарикай суьгьбетзава. Авторди кхьизвайвал, къуншияр тир и пуд хуьруьхъни аламатдин чкаяр, тӀебиатдинни тарихдин памятникар, яржар, гуьзел тӀебиатдин чкаяр ава. Социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай виликди физвай, вичиз гьахълу тахьаз арифдарринни камалэгьлийрин, алимринни шаиррин, зегьметчи инсанрин макан лугьузвай Сулейман-Стальский райондихъ, адан агьалийрихъ галаз алакъалу материалриз Лезги газетдин гьар са нумрада гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрадани ихьтин вад макъала ава. ИкӀ, гьакъисагъ зегьметдин сагьиб, кьил алаз газетдин отделдин редактор Рагнета Рамалдановади ери-бине Сулейман-Стальский райондин Агъа Хъарсасрин хуьряй тир Салигь Ибрагьимовакай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, Салигь Ибрагьимова йикъара вичин 75 йисан юбилей къейд авуна. Идакай 50 йисуз ада республикадин къанун-къайда хуьдай органра намуслудаказ кӀвалахна. Юбиляр гзаф кьадар наградайрин, грамотайрин сагьибни я. Агъа СтӀал Къазмайрал кардик квай Чубарук аялрин бахчадикай кхьенвай макъаладиз хъсанбурукай сад лагьана кьил ганва. Ана кхьизвайвал, аялрин бахча неинки Сулейман-Стальский районда, гьакӀни Кьиблепатан Дагъустанда школадилай виликан чирвилер гузвай образованидин хъсан идарайрикай сад я. Бахчада ругуд группа, районда тухузвай культурадинни шадвилин вири мярекатрин иштиракчи тир бицӀекрин кьуьлердайбурун десте кардик ква. Аялрин бахчадиз педагогвилин рекьяй кьилин образование авай пешекар, аялрал рикӀ алай Рена Рагьмановади регьбервал гузва. Лезги газетдин 11 лагьай чин Дагъустандин халкьдин писатель Абдуселим Исмаилован литературадин эсерри, шиирри тамамвилелди кьунва. Инсанрин багъривилер, Заз ахварай диде акуна, Бубадин чуьнгуьр, Цав хъуьрезва, Хцин хайи югъ, Мехекар шиирриз, Абдуселим Исмаилован амай эсерриз хьиз, чӀалан къешенгвални везинлувал, кьетӀен гехуьгунар, рифмайрин сеслувал хас я. Сархунни алачиз, чӀалан гафунин устаддин цӀийи шиирарни кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулда. Газетда Чи ватанэгьлияр гьар сана рубрикадик кваз гузвай макъалайра республикадилай яргъара яшамиш жезвай, чпи илимда, кӀвалахда агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Ульяновскдин областда яшамиш жезвай, машинар акъудзавай заводда участокдин начальниквиле кӀвалахзавай Жагьир Гьафизовакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, кӀвенкӀвечи начальник хьиз гьа са вахтунда кьегьал лезги хва Ульяновскдин областдин губернатордин патав гвай миллетрин алакъайрин советдин член ва регионда кардик квай Дагъустандин халкьарин конгресс общественный тешкилатдин президентни я. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар багъри газетдин чун рахазвай нумрада мадни ава. Ихьтинбурукай я завай журналист Нариман Ибрагьимова Кьулан СтӀалдилай тир Халикьоврин чӀехи ва гьуьрметлу хизандикай. Газетдин отделдин редактор Жасмина Саидовади экономикадин месэлайрикай, диндин рекьяй алим Ямин Мегьамедова инсаниятдиз чешнелу динэгьлийрикай, хуьруьн мухбир Алина Семедовади Дербентда кьиле фейи спортдин фестивальдикай кхьенвай макъалайрин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.